Haꞈ loˬ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ chehˇ a cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha leh a shaꞈ teꞈ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ October ha pa 21 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˇ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 39, ka naˉ 7 te leh 9 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ lehˬ, awˬ hkiˉ awˬ naˬ daꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma yawˇ htaꞈ hk'awˇ faˍ jaˇ leh, yawˇ geh ca zuhꞈ laˇ tuˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ lawn dawˇ nyi sheˍ. Yawˇ lehˬ, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon teꞈ chiˉ maˇ dawˇ nyi-oˬ. Yawˇ hk'a cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, yehˬ chi awˬ hk'aw ngaˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve chaw maˇ cawˬ. Nawˬ teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, yawˇ ngaˬ htaꞈ maˇ chiˇ aꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh chaꞈ chiˆ ve kanˉ chi hk'e ve htaꞈ te leh, G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'awˬ hk'aˆ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Na yuˬ leh te-oˆ, na yuˬ leh te-oˆ k'oˆ leh, na yuˬ ve awˬ lawn htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ yanˇ maw chaweh bon hkawˇ maˍ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ laˬ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, taˇ na yuˬ mehˍ, taˇ na mehˍ, taˇ te mehˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tcuhˉ tcuhˬ ngaˬ hui maˇ k'oˆ maˇ maˍ taˉ ve htawˇ, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ na yuˬ ve, maˇ heˆ k'o g'awˬ hk'aˆ ve, maˇ heˆ, maˇ k'oˆ, maˇ yaw, maˇ k'ai, maˇ te k'oˆ ve, g'awˬ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ loˍ ve law tehꞈ g'a shiˍ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve g'awˬ hk'aˆ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'awˬ hk'aˆ cawˇ kaꞈ maˇ g'awˬ hk'aˆ ve pa taw, venˇbaˆ hpehꞈ leh g'a luˬ k'ai taˉ ve chaw teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ lehˬ, Eˇvaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇvaꞈ geh lo Saˍtanˍ laˬ leh vuiˬ hk'a shuˍ te laˬ leh, hko chi awˬ hk'aw lo iˉ shiˍ hk'a peu-eˬ caˇ hpehꞈ ve laˇ tehꞈ ca na nyi htaˇ, maˇ caˇ hpehꞈ ve teˇ cehˬ cawˬ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ kaꞈ maˇ suh, nawˬ hui caˇ k'o nawˬ hui G'uiˬsha hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, neˇ haiˬ beˬ piˇ ve htaꞈ Eˇvaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Cawˬ kaˬ lo Eˇvaꞈ yawˇ te cawˇ ve kanˉ teˇ maˬ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'a leh k'oˆ taˍ laˇ ve caˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh g'awˬ hk'aˆ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ maˇ g'awˬ hk'aˆ leh vuiˬ k'oˆ ve hkawˇ, Saˍtanˍ beˬ hkawˇ htaꞈ na leh caˇ taˍ ve yoˬ. Aˍdanˍ kaꞈ awˬ miˇ ma yuˬ caˍ piˇ ve htaꞈ maˇ g'awˬ hk'aˆ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve nawˬ ca shaˉ caˇ e laˇ ve le. Ha k'ai ha k'ai ngaˬ maˇ caˇ maˇ k'oˆ leh, yawˇ kaꞈ maˇ g'awˬ hk'aˆ caˇ ve law. Maˇ g'awˬ hk'aˆ ve pa taw venˇbaˆ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 32 maˬ, ka naˉ 22, 23 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la leh Siˉnaˍ hk'aw lo gaˬ htaˇ, Moˉseˍ lehˬ G'uiˬsha geh lo 40 nyi hk'a gaˬ taˆ e leh k'ai ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ ve awˬ hoˉ maˇ cawˬ k'oˆ leh, yawˇ hui ve shi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ ve awˬ hk'aw lo, Aˍronˍ geh yuˬ veu laˇ leh, shi nuˇ shaˉ hoꞈ te laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ ve G'uiˬsha teˇ maˬ te laˇ k'oˆ leh, Aˍronˍ chi g'awˬ hk'aˆ cawˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ve G'uiˬsha heh puiˉ hk'aw lo, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve, nawˬ hui htaꞈ anˇ tuˬ chi hk'e ceh te maˍ laˇ ve chi pa taw, G'uiˬsha chi ve peuˬ k'o awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha nawˬ hui maˇ g'a te tehꞈ k'oˆ piˇ cawˇ ve kaꞈ, maˇ g'awˬ hk'aˆ Aˍronˍ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ kawˆ leh shi teˇ hpaˍ yuˬ leh shi nuˇ shaˉ hoꞈ lawˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ kaꞈ yaw k'o, 1 Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha Sawˉluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Aˍmaˍlehˆ chaw hui htaꞈ hk'a peu-eˬ ca te luˬ piˇ tuˬ, jawˇmawˇ aꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ, mawˇ jeˬ teˇ chiˉ kaꞈ taˇ maˇ yuˬ ve laˇ tuˬ k'oˆ piˇ taˍ ve htawˇ kaꞈ, Sawˉluꞈ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi daꞈ jaˇ ve, yawˬ ehˉ aˉ chi ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh G'uiˬsha tuˉ taˇ piˇ-a k'oˆ ve chi Sawˉluꞈ chi maˇ te mehˍ, chi te maˇ hpehꞈ mehˍ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ tiˇ pehˍ piˇ k'oˆ laˇ ve, taˇ yuˬ mehˍ maˇ k'oˆ le. Aˍmaˍlehˆ chaw awˉ gaˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ lawˬ hkawˉ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha tiˇ pehˍ k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha hkawˇ teˇ g'a na ve k'oˆ leh, awˉ gaˆ hkawˇ htaꞈ maˇ na cawˇ ve, awˉ gaˆ hkawˇ k'awꞈ na ve. Chi pa taw Sawˉluꞈ chi g'awˬ hk'aˆ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ maˇ g'awˬ hk'aˆ leh ca na ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, Eˇliˇyaꞈ, Eˇliˆ kaꞈ le, Eˇliˆ kaꞈ, Eˇliˆ awˬ co-e htaˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Eˇliˆ kaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ te ve maˇ daꞈ ve kanˉ a shiˍ-aˬ kaꞈ, nawˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ na sha ve tawˇ maˇ heˆ mehˍ, na sha daꞈ ve sha taˇ mehˆ mehˍ tehꞈ ceh tiˉ k'oˆ leh, maˇ g'a te tuˬ awˬ pon hehnˇ chaweh maˇ nyiˉ maˇ tawˍ ve htaꞈ pa taw, Eˇliˆ yawˇ awˬ to maˇ k'oˆ, yawˇ ve yaˇ paˍ hawˉ paˍ neˇ leh Hpiˇnaˍhaˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ maˇ k'oˆ, g'a luˬ g'a sheˆ k'ai taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve, maˇ te cawˇ ve htaꞈ te chehˇ ve htaꞈ maˇ tawˍ ve, maˇ g'awˬ hk'aˆ ve taˇ te mehˍ maˇ k'oˆ ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Saˍsonˍ ve awˬ pa awˬ e kaꞈ, Saˍsonˍ Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ ca heuˆ e k'oˆ htaˇ heuˆ maˇ hpehꞈ ceh tiˉ k'oˆ ve, maˇ heuˆ hpehꞈ tuˬ tawˍ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍsonˍ hkawˇ htaꞈ yawˇ na leh, Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ heuˆ tcuh ve. Saˍsonˍ kaꞈ, yaˇ miˇ ma beˬ hkawˇ maˇ na cawˇ ve, nawˬ hk'e maˇ k'oˆ laˇ hpehꞈ k'oˆ leh g'awˬ hk'aˆ cawˇ ve, maˇ g'awˬ hk'aˆ leh yawˇ ve faˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hto piˇ htaˇ, yawˇ a shu hpeh g'a leh awˬ leh meuˇ shu tiˇ pehˍ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Daˍviˆ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Iˉ kaˆ hehˉ chehˇ ve mawˬ-a ve maˇ nyi cawˇ ve g'aꞈ hk'a lehˬ nyi ve, shu miˇ ma tehꞈ shiˍ-a ve maˇ ca kuˬ cawˇ kaꞈ ca kuˬ ve, k'oˆ gaˇ ve yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ, ha lehˬ tuˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pehꞈ ve tzuhˇ ve htaꞈ te gaˇ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu yaˇ miˇ chi ma ma cawˬ-a ve kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu ve a yawˇ maˇ dawˇ leh chi teˇ g'aˇ htaꞈ ceh yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ tawˆ la htaˇ, chi ve G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ mehˍ, chi ve yehˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve mehˍ, chi ve htaꞈ te maˇ na mehˍ tehꞈ yawˇ hk'aw yawˇ ve a loˍ htaꞈ yawˇ maˇ g'awˬ hk'aˆ, maˇ g'awˬ hk'aˆ ve pa taw kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ kaꞈ yawˇ ve awˬ miˇ ma Saˍraˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaˇ maˇ piˇ laˇ-oˬ law k'oˆ leh Haˍgaˍraˆ htaꞈ heuˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, oˇ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ piˇ laˇ ve biˇ la htaˇ hk'a gaˬ neˬ maˇ g'a law ve yoˬ tehꞈ Aˍbraˍhanˍ kaꞈ maˇ g'awˬ hk'aˆ leh Haˍgaˍraˆ geh chehˇ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve haiˬ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon beˬ piˇ lawˇ piˇ ve teˇ yanˇ, maˇ g'awˬ hk'aˆ leh, oˉ k'oˍ maˇ, oˉ k'oˍ k'awehꞈ te leh haꞈ yuˬ ve htaꞈ pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Venˇbaˆ tiˉ hpehꞈ taˍ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ hk'aˆ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ puiˉ tuˬ loˍ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, g'awˬ hk'aˆ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o g'awˬ hk'aˆ ve k'oˆ ve chi a, chaw hkawˇ maˇ shiˍ ve laˇ k'o k'o maˇ heˆ. G'awˬ hk'aˆ ve k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te gaˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'awˬ hk'aˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Noˉaꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ haw loꞈ k'oˍ lonˉ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ guiˇ, yaw guiˇ, g'uiˬ guiˇ, ba guiˇ, laiˉ ceuˬ k'oˆ piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ, g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ shu k'oˆ laˇ ve hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ na le. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ na leh, yawˇ haw loꞈ k'oˍ lonˉ htaꞈ peu htaˇ hk'a gaˬ te ve tehꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ sheh k'awꞈ k'ai taˍ ve Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 39 ka nehˉ 7 leh 9 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve Yoˇsehꞈ teˇ g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aˬ ma daꞈ ve le k'oˆ ve leh, beˬ laˇ lawˇ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˬ hk'aˆ ve awˬ lawn yaꞈ nyi g'aw k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ yehˬ chi awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ngaˬ chiˇ aꞈ laˇ ve, awˬ shehˍ ma nawˬ maˇ heˆ k'o ngaˬ maˇ aꞈ laˇ ve yehˬ chi hk'aw teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ maˇ aꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ te maˇ hpehꞈ. Nawˬ shaˉ hpawˇ cawˇ leh nawˬ kuˬ laˇ kaꞈ nawˬ a loˍ htaꞈ ngaˬ te laˇ maˇ hpehꞈ. Nawˬ shaˉ hpawˇ cawˇ leh nawˬ kuˬ laˇ leh ngaˬ nawˬ geh laˬ kaꞈ ngaˬ ve G'uiˬsha chi htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve pa taw ngaˬ ve G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve htaꞈ te maˇ hpehꞈ. G'awˬ hk'aˆ k'o, yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ shehˍ ma chi venˇbaˆ ca leh teˇ ceuˬ ceuˬ te tuˬ ve htaꞈ shiˍ-a htawˇ, g'awˬ hk'aˆ ve yoˬ. Yawˇ g'awˬ hk'aˆ ve pa taw htawnˍ geh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ htawnˍ geh ve chi lehˬ, Jawˇmawˇ ve zuhꞈ maˇ htaꞈ hpeuꞈ maˇ piˇ g'a tuˬ ve awˬ lonˉ ma awˬ hk'aˇ lonˉ teˇ caˆ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui haiˬ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ te g'awˬ hk'aˆ puiˉ tuˬ g'aꞈ loˍ ve hk'e le. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ le, tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi kaꞈ le, maˇ g'awˬ hk'aˆ ve pa taw hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'a shuˍ, g'awˬ hk'aˆ ve pa taw kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ, Aˍnaˍniˆ, Miˇsheˍlaˆ leh Aˍzaˍriˆ hui Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu hpeh k'ai laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, shaˉ hoꞈ lonˉ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ yawˇ hui g'awˬ hk'aˆ ve yoˬ. Shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui tuˬ awˬ pon yawˇ hui g'awˬ hk'aˆ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ kaꞈ shu bon taˇ lawˬ k'oˆ ve yaꞈ hk'aˇ yawˇ g'awˬ hk'aˆ ve yoˬ. Bon lawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Jawˇmawˇ ma Iˉsaˍtaˆ kaꞈ, Paˇshaˇ jawˇmawˇ Aˍsuˍruˆ geh lo maˇ kuˬ laˇ k'o maˇ k'ai hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ caˇ tuˬ ce bon lawˬ tcuh leh yawˇ k'ai ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ ve chaw ceuˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, g'awˬ hk'aˆ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi G'uiˬsha hpawˇ lo huˉ a ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te gaˇ ve pa taw, shu k'oˆ laˇ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na leh g'awˬ hk'aˆ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ chi hk'e g'a hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ cawˇ ve le. Oˇ ve hk'aw lo awˉ pawˇ teˇ maˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ sheˉ lai ve, pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te ve naˉ, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ, maˇ heˆ k'o hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ, maˇ heˆ k'o yaˇ miˇ leh hawˉ hk'aˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te gaˇ ve, ngaˬ hui geh lo ca cawˬ la htaˇ ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yehˬ k'a maˇ cawˬ sheˍ ve k'o, ngaˬ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ sheˍ, ngaˬ awˬ miˇ ma maˇ cawˬ sheˍ, chi ve htaꞈ ngaˬ te maˇ hpehꞈ tehꞈ g'awˬ hk'aˆ tuˬ loˍ ve hk'e, awˬ hpawˇ awˬ miˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ awˬ hpawˇ cawˬ ve, ngaˬ awˬ miˇ cawˬ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ te maˇ hpehꞈ tehꞈ g'awˬ hk'aˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui maˇ heuˆ daꞈ sheˍ, laꞈ k'awꞈ maˇ toˇ sheˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ ka tiꞈ maˇ te daꞈ sheˍ ve htaꞈ pa taw, Chi hk'e haˉ chawˇ haˉ paˆ hpehꞈ piˇ lawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ te tehꞈ g'awˬ hk'aˆ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ g'awˬ hk'aˆ ve pa taw yaꞈ nyi yaˇ nehˬ yaˇ maˇ chaweh luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ te leh, ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ heuˆ gaˇ ve pehꞈ gaˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo gaˬ la htaˇ, g'awˬ hk'aˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o taˇ pyawˬ te ve, yaꞈ nyi awˬ ceuˬ pyawˬ kuiˬ pehˇ jaˇ. Guiˇ pyawˬ ve, caˇ pyawˬ ve, leˬ pyawˬ ve, awˬ pon awˬ leuˉ te pyawˬ ve pehˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ, k'ai cawˇ ve laˇ maˇ k'ai cawˇ ve laˇ, gaˬ cawˇ ve chehˇ kuiˬ laˇ maˇ gaˬ cawˇ ve chehˇ kuiˬ laˇ, shu nehˉ hk'a biˇ chehˇ a mawˬ k'oˆ htaˇ, nawˬ leh shu leh aˬ htoꞈ ma peu daꞈ le. Nawˬ ngaˬ hui k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, shu ha lehˬ ve hk'e heuˆ maˇ, ha lehˬ maˇ hpehꞈ, shu heuˆ ve hk'e heuˆ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve yaˇ teˇ hpaˍ maˇ chehˇ cawˇ ve chehˇ kuiˬ lo maˇ chehˇ tuˬ awˬ pon, taˇ pyawˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'awˬ hk'aˆ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ nu shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui bvuhˆ viˇ leh awˬ yeuˬ kuiˉ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, caˇ dawˬ ha k'o ngaˬ hui ha lehˬ ve yoˬ, nyi ma sha ve yoˬ. Maˇ caˇ maˇ dawˬ puiˉ k'o hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ heˆ, maˇ caˇ maˇ dawˬ puiˉ k'o yaˇ miˇ ma maˇ heˆ, maˇ pyawˬ puiˉ k'o yaˇ miˇ ma maˇ heˆ, maˇ caˇ maˇ dawˬ puiˉ k'o hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ heˆ k'oˆ leh, caˇ ve dawˬ ve, bvuhˆ viˇ awˬ yeuˬ kuiˉ ve caˇ tuˬ chi caˇ piˇ a nyi a lo. Teˇ peuˬ vaˇ keu piˇ a k'o, chaw hkawˇ maˇ nawˇ pawˆ hkehˍ gaˇ ve ceh tiˉ k'ai k'oˆ ve htaꞈ tanˬ leh, a lo caˇ piˇ a nyi nyi ma sha jaˇ, a lo caˇ piˇ a nyi liꞈ hkawˇ k'a kaꞈ awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ k'oˆ ve, bvuhˆ viˇ leh awˬ yeuˬ kuiˉ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ hoˆ zuhˇ leh, chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ sha la tuˬ te piˇ ve pa taw, chi ve hk'aˇ suh chaw maˇ chaweh bvuhˆ viˇ leh tuˍ suh k'a suh chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, bvuhˆ viˇ leh awˬ yeuˬ kuiˉ ve caˇ tuˬ hk'aw maˇ tuˍ suh maˇ k'a suh maˇ viˇ suh chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui maˇ caˇ cawˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ to lehˬ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ bon yehˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ teˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e yoˬ naˉ, haiˬ ve chaw dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve, venˇbaˆ yaˇ hui ve yaꞈ k'aw ngaˬ hui aꞈ ca beˬ la ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te chehˇ ve chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ maˇ te ve ceh tiˉ maˇ heˆ le. Yawˇ te ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha kaꞈ maˇ hawˍ ve pa taw, a shu aꞈ kaꞈ maˇ hawˍ ve pa taw, a shu kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui maˇ k'ai tuˬ, awˬ chawˇ maˇ mui tuˬ, g'awˬ hk'aˆ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Oˇ hk'e mehˆ leh ngaˬ hui maˇ g'awˬ hk'aˆ ve yoˬ law k'o lehˬ, ngaˬ hui gaˬ yawˇ geh teˇ geh luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo paˇ k'ai tuˬ yoˬ. Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraꞈ venˇ htaꞈ te luˬ htaˇ, haiˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ luˬ k'ai ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kaꞈ luˬ k'ai tuˬ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'a leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon hk'a biˇ cawˬ ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve laˇ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ liꞈ ceh hpehꞈ ve laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ tuˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui huˉ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la ve awˬ teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'awˬ hk'aˆ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˆ, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, a shu yawˇ a loˍ te gaˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ g'awˬ hk'aˆ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh ha lehˬ tuˬ, nyi ma sha tuˬ, pyawˬ tuˬ, te tuˬ ve peh jaˇ ve yoˬ le. Ca jaw hpaw leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ peh jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ maˇ caˇ, ngaˬ maˇ dawˬ, ngaˬ maˇ k'ai, ngaˬ maˇ te, g'awˬ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'oˆ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, yoˬ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ, ngaˬ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ k'o, ngaˬ maˇ k'ai, ngaˬ maˇ te, ngaˬ maˇ caˇ, ngaˬ maˇ dawˬ k'oˆ leh g'awˬ hk'aˆ ve chi ve kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw loˍ ve law. Awˬ lawn k'o, Yoˇsehꞈ lehˬ awˬ shehˍ ma beˬ laˇ ve hkawˇ htaꞈ yawˇ g'awˬ hk'aˆ taˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ lehˬ pawˇ teˇ hpaˍ miˇ ma ve awˬ hpawˇ ehˉ g'a hpehꞈ ve chehˇ kuiˬ aꞈ ponˬ chiˇ veu leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ ehˉ jawˇmawˇ lonˉ aꞈ peuˬ k'o, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ nyi htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ te mehˍ, maˇ k'ai mehˍ, maˇ caˇ mehˍ, maˇ dawˬ mehˍ k'oˆ leh g'awˬ hk'aˆ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yoˬ k'o yoˬ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ, ceh tiˉ k'oˆ loˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve pa taw, maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, maˇ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a g'awˬ hk'aˆ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ la puiˉ ve pa taw, Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha maˍ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh, maˇ g'awˬ hk'aˆ ve pa taw venˇbaˆ hk'aw lo ngaˬ hui pyawˬ ve aꞈ kehˉ, g'awˬ hk'aˆ ve pa taw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui ha lehˬ nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw cawˬ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve k'oˆ ve yaw ve maˍ ve sheˆ ve htaꞈ tanˬ leh a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ, awˬ kuiˉ peuˬ taˍ te hpehꞈ ve hk'e awˬ liˇ meuˇ hk'a gaˬ te biˇ te hawˆ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, hk'a leh dawˇ taˍ ve hk'e dawˇ law ve hk'e te biˇ la tuˬ maˇ k'oˆ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo hkawꞈ nyi teˇ nyi hpehꞈ pa taw, hkawꞈ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo te kuiˬ te cawˇ gu kuiˬ gu cawˇ ve htaꞈ gu chehˇ chehˇ htaˇ te chehˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ tuˬ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'o kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ, naˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi ma hk'aw hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ leh ha lehˬ maˇ biˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ htaꞈ lawˬ laˇ tcuh laˇ ve hk'aw lo G'uiˬsha ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve a poˍ a pi, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ hk'a gaˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve pa taw a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh ve ha lehˬ ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw biˇ la tcuh laˇ-oˆ. Beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Naˍ shiˍ peꞈ hkuˇ, naˍ shiˍ peꞈ hkuˇ awˬ hk'aw lo nyi, awˬ hk'aw lo nyi, maˍ leuˬ sha hpawˇ, maˍ leuˬ sha hpawˇ, hk'e le te chehˇ, hk'e le te chehˇ, awˬ te daꞈ jaˇ, awˬ te daꞈ jaˇ, miˬ hkuiˇ hkuiˇ jaˇ, miˬ hkuiˇ hkuiˇ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ, yaꞈ hk'aˇ awˬ shiˍ, maˇ nawˇ ve yoˬ, maˇ nawˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha k'oˆ te ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve hk'aw yaꞈ hk'aˇ maˇ uiˍ daꞈ ve ka te ve teˇ hpaˍ, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ taˇ nyi te peuˬ laˇ. Nyi hk'aw shehˍ hk'aw, nyi hk'aw shehˍ hk'aw, hk'aw shehˍ hpaˇ, hk'aw shehˍ hpaˇ, teˇ shiˍ htaˇ caˇ, teˇ shiˍ htaˇ caˇ, leh maˇ mawˬ ve, leh maˇ mawˬ ve, awˬ k'aˉ awˬ ve, awˬ k'aˉ awˬ ve, ve laˇ ve htawˇ, ve laˇ ve htawˇ, awˬ shiˍ maˇ nawˇ, awˬ shiˍ maˇ nawˇ, maˇ nawˇ ve yoˬ, maˇ nawˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha k'oˆ te ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve hk'aw yaꞈ hk'aˇ maˇ uiˍ daꞈ ve ka te ve teˇ hpaˍ, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ taˇ nyi te peuˬ laˇ. Naˍ shiˍ peꞈ hkuˇ, naˍ shiˍ peꞈ hkuˇ awˬ hk'aw lo nyi, awˬ hk'aw lo nyi, maˍ leuˬ sha hpawˇ, maˍ leuˬ sha hpawˇ, hk'e le te chehˇ, hk'e le te chehˇ, awˬ ceh daꞈ jaˇ, awˬ ceh daꞈ jaˇ, miˬ hkuiˇ daꞈ jaˇ, miˬ hkuiˇ daꞈ jaˇ, awˬ shiˍ maˇ maˇ, awˬ shiˍ maˇ maˇ, nawˬ la ve yoˬ, nawˬ la ve yoˬ. Oˇ hk'e ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha k'oˆ te ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve hk'aw yaꞈ hk'aˇ maˇ uiˍ daꞈ ve ka Awˬ pa G'uiˬsha